Buna enjere yemo yoko enekyo buna enyagitaria dispensary ya Nyabunge nebwa tabarai au bakugira naboigo ekomiti eyuekura amache ase kinyuru kiege chini imeye wodi ya itibo nigo yabakego chorobene litukulia rero gukona maiga yobo chori obu nigo MCA we wodi ya itibo muskela Mex Square enana abereka gusaba baraya bubaba bagochorwa kubwaterana eriko enekibuna bananchi nkonyora barobo koreri obuisaine naboigo borobia kurwa ase chinse mecho Fatkadi Gisemba utwariganirie orobochorwa amatuko aberoka maiga y'abananchi bekinyore keiga kya egechini kwemurunganiria okuborwa kwa burendi maiga yetaya kwaibwa asenyagitari ya Nyabonge nigo omo MCA bwe wodi yo omoskela Mex Square Unyanja abeire gakora omoyega bukubachora abarai abubarachi gutenenera enyagitari yo naboigo amache buna rituko ria rero nogochora ekamati yenyagitari iye konyakorani nyagetari mpaka abanyagetari bache nande barani alafu ne kamati ya mache bono chipodi echibere chiabere in place togosorora no mugabana Amos Kimuaminyaribo omugabana Amos Kimuaminyaribo gakigwe birero by'abantu bege chini nande tomoganeti amacha bwa yakoraga kobeke nyagetari nanda chache bwe komonyene aye igore twaigwana nire boigo tore tomogabana Amos Nyaribo no mochumbe joasi Nyamoko ase abo bachorwa nigo nabarabwo batebire buna kirambu yamono ase abananchi bonsi bibege chini ase vote yabo banyate ko bagonchora na nje ngo ba promisinga tingo chiko babekanse ngo sabo ko bwaterana na bambari tota bare ko pinga lakini boni ga tiga to bwaterane to kole gasi aso bwamo ande torabe mono torabe to ko bwaterana no mo MCA oyo le boni ga geti elinde to me kiswange nyagetari akorire gasi erinde karoto korwa services kujwe saba na inchi ntoba toko unereriko sitoko babekera ebikwaso binde byonsi tokorie kinyumba lakini tokorega asieria mna twachorwa ase bonzi asobomo ase ensemo yaye omugambi bwe location ya Itibo omanyikaine buna Pius Nyanaro nigo akwanira yaiga maiga yobochori obo abaturete baito barema abanyumba 10 baito egasieri twatebane tigoro yogosaria kamuranje etayeri goiketoke ero naende nimaete nga munyeroja asiri igo echega echake korora nari turakonyane ase gesuntekere magendero taitu oborabu nigo inyasao monye noro chingaki echecho nigo abananchi bekinyore keiga basabirwe kurenda asayo anene kurwase etugo twaetiriri chiko ng'ombe tebasa gotoka ase nyagetari ime amache atache rusiko eng'ombe gotoka ekinekeriero kia abanyakenyoro Hingo reporter Getembe koroige gechini egotoka emeye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Fatkadi Gisemba